diálogu kona-ba direitu labarik no foin-sa'e iha Timor-Leste, ne'ebé lidera husi Youth Reporter for Democracy Media Group. Tuir dirijente programa direitu labarik iha Plan Internasionál, Adriana Garcia hateten, iha diálogu multisetorál direitu labarik no foin-sa'e iha Timor-Leste ne'e, apoiu finanseiru husi European hamutuk millaun 1.2. Haktuir nia ba jornalista sira iha Hotel Timor, Tersa ne'e. Direitu labarik, ne'ebé maka finansia husi Uniaun Europeia. Programa ne'e ita la implementa mesak, maibé ita ho parseiru Mãe Vision Fund, Ba Futuru, Alumni Parlamentu Foin-sa'e, Alfrela, Defisiénsia Tilun, no parseira relevante sira. I ita-nia diálogu ida-ne'e lidera husi grupu juventude, ne'ebé maka estabelese husi Plan Internasionál Alumni Parlamentu Foin-sa'e, grupu ne'e naran Youth Reporter for Democracy Media Group. Dirijente programa direitu labarik iha Plan Internasionál, Adriana Garcia dehan, grupu ida-ne'e sira hala'o ona estudu badak iha suku 12 no mós eskola 16, foka ba problema ne'ebé maka labarik no foin-sa'e sira hasoru, no sira mós dezenvolve ona relatóriu ne'ebé maka submete ona ba iha Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, inklui mós ba iha Parlamentu Nasionál. Iha fatin hanesan, Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór ba Asuntu Sosiais, Mariano Assanami Sabino esplika, diálogu kona-ba direitu labarik importante tebes ba governu, sosiedade no inan-aman, tanba artigu 18 fó dalan para atu asegura labarik no foin-sa'e sira-nia direitu. Nune'e mós Uniaun Europeia iha Timor-Leste, Lothar Letter informa, European Union fiar katak la iha labarik ida maka husik iha kotuk, se haree ba labarik sira-nia abilidade no orientasaun sira. Janice da Costa, STL News.